Primeiru-Ministru orienta ekipa bombeirus tesi halihun boot ne'ebé tohar no taka estrada iha Palásiu Governu nia oin. Iha domingu ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Ministru Obras Públikas no Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, orienta ekipa bombeirus hodi tesi hali boot ne'ebé tohar hodi taka estrada boot iha área Palásiu Governu nia oin. Depois de iha kuaze 4:30 ka 5 oras ida ai ne'e tohar tanba anin tasi nian derrepente boot. Entaun, kria ita-nia ai-hun boot ne'e tohar. Tanba ne'e mak husu ba maluk sira ne'ebé mak tuur iha tasi-ibun, tenke kuidadu ho hali boot sira-ne'e tanba nia okos ne'e mamuk hela. Ohin, ha'u dada lia uitoan ho Primeiru-Ministru sobre hali ne'e, Primeiru-Ministru hatete hali ne'e tuan liu ona, ai ne'e, ai tempu antigu ona, ne'ebé husu ba, liuliu joven sira, estudante sira mai tuur iha okos ne'e karik tenke kuidadu. Tanba anin mosu derrepente, ai ne'e bele tohar hanehan ita, ita mate saugati ne'ebé. Se leten ita sei hasai hotu. Tanba ne'e okos mamuk ona. Iha planu hela ona, para ita haree husi parte bombeirus nian para atu haree ai boot sira ne'ebé mak iha estrada ninin sira-ne'e, ekipa SEATOU, ekipa konjunta husi SEATOU nian, liñas ministeriais sira sei tau liman hamutuk para atu bele koopera para bele tesi ai sira ne'ebé mak fó risku ba ita-nia maluk, i fó risku ba ita hotu. Tuir planu, hali boot iha área ne'e, governu sei organiza ekipa bombeirus hodi tesi hotu tanba hali sira-ne'e tuan ona, nune'e labele fó risku ba ema nia vida. Ekipa kobertura, GMN.